Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! ATR telekanalında Ana tili, Vatan tili marafonı devam ete. Bizler şimdi canlı yayındamız. Ana tili künü epiñiz içün hayırlı olsun! Şimdi bizler milliy matbuatlarımız aqqında söz yürsetecemiz. Bizlernen bağlanıp öz fikir ve tüşünceleriñizni aytacaq olsañız, studiyamızda çalışqan Qoşma üç, sekiz, sıfır, 73, 41, 94, 156 nomerasına telefon aça bilesiñiz ve umumen ekranlarda bu telefonlarnı sizde kösteremiz. Bunen beraber ATR telekanalında interaktiv soravı da keçirile. Bu sene sualimiz böyle, Rusiye işğali şaraitinde qırımtatarlarnıñ ana tili aqları bozulamı? Eki cevap, e ve yoq. Studiyamızda şimdi olğan musafirnen de tanış etmege isteyim. Bugün studiyamızda Meclis azası ve Qırım haberler agentliginiñ yolbaşçısı Gayana hanum Yüksel bulunmaqta. Hoş keldiñiz, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, sağ boluñız. Ana tili künü bayramı sizge hayırlı olsun ve bütün seyircilerimizge. Sağ boluñız. Bu bayramnı bu sefer uzaqta, Vatandan uzaqta keçiremiz, amma kene de bayram ve bu künge pek büyük bir emiyet beremiz. Çoq sağ oluñız. Şimdi ise subetimizni başlamazdan evel keliñ de asıl da milliy matbuatlarımız aqqında bir qısqa azırlanğan levhanı baqayıq. Ana tiliniñ ögrenilmesinde matbuat vastalarınıñ tesiri, şübesiz, ğayet büyüktir. Gazeta ve mecmualar, radio ve televizion yayınları insannı til müitine celp ete. Bu vastalar ile insanğa tilni ögrenmek ya da olğan bilgilerini arttırmağa imkânlar bar. Bazı allarda, atta matbuat vastalarınıñ tesiri ile insanlar ana tilini ögrenip başlaylar. Amma, yazıq ki, bu qaide degil de, istisnadır. Bilesem, matbuatnıñ tesiri ana tilimizge büyük tesir yapa. Şimdiki künge, sağ olsun, ATR telekanalı bar. Men bilesem, bu radio meydanda, elbette. Bu radio ve telekanalı yardımınen, misal içün, köylerde, uzaq köylerde yaşağan adamlar ana tili, tilini, nasıl aytayım, Ögrenmege böyle bir yardımı bar, men bilesem. Ana tiliniñ serbest ve bol qullanılması içün eñ müimi bu til müitidir. Er bir qırımtatar ne yerde olsa olsun, tek qırımtatar tilinde qonuşmalı. Lâkin bizim milletimizde bu adet yoq. Doğrusını aytqanda, çeşit tillerde de laf etemiz. Qazaqlar aytqanı kibi, fifti-fifti. Tatarman söylesem, tatarca söyleyim yani, qazaqman söylesem, qazaqça söyleyim. Qızlarnen beraberlikte toplanğanda ana tilde laf etesiz? Yoq, laf etmeyik. Ana tilimizni pek çoq biz bilmeyik. Bu sebep ile basılğan ya da efirge çıqqan matbuat vastalarınıñ tesiri bayağı eksile. Eger insanğa kelgen malümat ve bilgiler er künlük ayatta qullanılmasa, olar yaqın vaqıtta unutıla. Bu yerde misalni ketirmek mümkün, Meydan radiosınıñ ya da ATRniñ yayınlarına bir çoq insanlar telefon aça. Olarnıñ yarısından çoqusı efirge çıqmazdan evel muarrirnen bağlanğan vaqıt yayında rus tilinde laf etecegini bildire. Lâkin yasaqnı eşitken soñ, mecbur ola öz fikirlerini ana tilinde ifade etmege. Añlaşıla ki, vatandaşlarımıznıñ ekseriyeti ana tilinde laf etmege utana. Bugünki zaman bizim yaşlarımız öz ana tilinde ya da utana, men kimerde añlap olamayım, ya da bilmegen içün laf etme istemey ve qullanma istemey ana tilinen. Şunıñ içün men yaşlarımızğa aytmaq isteyim, SMİ baqmaq kerek çoqça, oquma gazetalarnı qırımtatar tilinde ve televizornı baqma, ATR telekanalını mahsus, çünki çoq meraqlı peredaçalar ola öz ana tilimizde. Andan ögrenmesek, qandan da ögrenecemiz? Matbuat vastaları bu meselede bir yardımcı ola bile. Gazeta saifelerinde bizim efirimizde tilni tezce ögrenmege yardım etken yayın ve maqaleler bar, elbette. 400 biñ etrafında qırımtatarı öz vatanında yaşay. Ana tili probleması asılında olmamaq kerektir. Qırımtatarğa qırımtatarca qonuşmaq bu tabiy bir aldır. Lâkin şimdi bu problema degil de, bu endi pek havflı meselege çevirildi. İşte mına böyle bir levhanı kördik, sayğılı dostlar. Şimdi subetimizni başlamazdan evel Qırımdan kelgen bir telefon bağını qabul eteyik. Buyurıñ. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men Qırımdan telefon açam, Aqmescitten. Ve aytacaqlarım şudır. Birinciden, men Qırım tışında yaşağan vatandaşlarımızğa çoqtan-çoq selâm yollamağa isteyim. İmkân olğanları qaytsınlar Qırımğa, olmağanları ise ne yerde olsalar, öz kim olğanımıznı unutmañız. Bir-birimiznen sıq bağda bulunayıq ve sevgili ATR telekanalımız sağ olsun temasımıznı sağlamaqta. Ögrenmege de, ana tilimizni ögrenmege de güzel imkânlarnı yarata. Şimdi ayttılar ki, öz tilinden utanğanlar, menimce, tilinden utanğan insanlar özünden utanğan olalar. Biz ğururlı biz ve güzel bir milletmiz. Ve onıñ içün öz tilimizden utanmağa kerek, utanmamağa kerekmiz. Çünki medeniyetimizni, kimligimizni tasdıqlanğan eñ esas köstergesi ana tilimiz, tilimiz ve onı saqlamağa mecburmız. Ana tilimizde laf etecekmiz, çünki başqa çare yoq. Biz onı mot degil, keregi kibi saymağa kerekmiz. Sağ oluñ. Çoq sağ oluñ sizge. Çoq sağ oluñ telefon açqanıñız içün, bağlanğanıñız içün. Şimdi ise biz subetimizni devam etemiz. Gayana hanım, levhanı kördik te evelsi. Şimdi bellimi, qaç milliy matbuatımız Qırımda bu Rusiye qaydından keçip oldı ve yarımadada çalışmaqta? Aslında bu bütün vaqialar olmazdan evel Qırımda bizim sayımıza köre 12 milliy matbuat öz faaliyetini köstere edi. Ebette, resmiy raqamlar farqlı edi, 35 dep aytıla edi eki sene evel, amma esasen 12 matbuat bar edi. Ondan soñra, belli olğanı kibi, yeni bir şaraitler yaratıldı, işğal oldı ve matbuatlar bu registratsiyadan keçmek mecbur oldılar. Bizim bilgenimize köre, şimdilik emen-emen bütün matbuatlar öz faaliyetini Qırımda devam eteler, onlarğa izin verildi, lâkin ATR holdingi ve Krım Haber agentligi Qırımnı Qırımdan çıqmaq mecbur oldılar. Siz eger böyle qolay bir kiçik bir talil keçirseñiz, siz körersiñiz, media öz pozitsiyasında Eger tursa edi qattı ve öz informatsion politikasını deñiştirmese edi, o media Qırımnı, afsus ki, terk etmek mecbur oldı. Çünki bu işğalcilerin bir tek printsipi edi, yani siyasiy pozitsiyası, yoqsa medianıñ populârligi ya da medianıñ tesirligi, oña baqmay ediler. Ve şimdilik daa yeni bir vaziyet peyda ola, o da pek meraq, bizim tarafından pek büyük bir meraq Doğura. Bunların verdi raqamlara köre, Qırımda yaqlaşıq 60 civarında media qırımtatar tilinde öz yayını yapalar. Bu demek ki, bu doğru değil, bu yañış malümat. Bu malümat başqa türlü aylandırıldı ve yañış berile. Çünki, A ne sebepten berile bu? Şöyle sebepten, çünki anda başvuru yapmaq içün ve litsenziya almaq içün bir forma bar. Formada sekizincimi, doquzuncımı madde, men şimdi Unuttım, til bardır ve tillerni kösterele. Media tek tilni degil, bir çoq tillerni köstere, ukraince, rusça, qırımtatarca, bilmem, yunanca ve saire, ve saire. Ve demek ki, onlar sayalar, bu media qırımtatar tilinde yayın yapa ya da qırımtatar tilinde çıqa. Bu mediada belki televizion olsa, setkada aftada bir saat ya da yarım saat qırımtatar tili Çıqsa, o zaman qırımtatarca yayın yapa aytmağa doğru degil. Onıñ içün bu raqamlarda bu analizleri yaparken pek doğru yaqlaşmamız kerek. Sağ oluñ. Şimdi daa bir telefon bağımız bar. Diñleyicilerimiz buyursın. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Men Bağçasaraydan telefon açayım. Menim bir-eki sözcük lafım bar diñleyicilerge. Birinciden, bala doğğanda ana dili deyler, ya. Ana dili degen soñ, başta bala doğğanda anası, babası doğmuş dilini balasına aşlamağa kerek. Egerden bala doğğanda anası, babası özüniñ doğmuş dilinde laf etmese baladan, anası, babasınıñ doğmuş dilini eşitmese bala, soñ tek televizorda olsun, başqa yerde olsun, tek rusça dilini Dinleyicisi eşitse, rusça da laf ete. Onıñ içün. Bala doğğandan anası, babası bir elden aşlamaq kerek. Öyle devam etmege kerek. Biz ögretmesek balalarımıznı, bizim balalarımız bir sene keregi yoq. Ne ükümetke, ne qomşularımıza, ne başqasına. Er şey bizden bağlı. Nasıl aşlasaq, nasıl ögretsek, öyle de keter inşallah. Er şey bizden bağlı. Alla yardımcı olsun. İliklerde körüşeyik. Alla Vetanımızı özüñize qısmet etsin. Öyle de olur inşallah. Allahu Ekber. Çoq sağ oluñ. Şimdi ise kene de milliy matbuatlarımız aqqında subetimizni devam etemiz. Belli ki, ATR telekanalı olsun, Meydan radiosı, siz yolbaşçılıq etken Qırım haberler agentligi defalarca bu rus qaydınan keçmege istedi. Amma Roskomnadzor, bu resmiyleştirgen organ, çeşit türlü manalarnı, sebeplerni tapıp, berilgen vesiqalarnı qaytardı. Siziñ bu agentligiñiz, bu haber agentligi, sizge nasıl sebeplernen vesiqalarıñıznı qaytardılar ve nasıl sebepler ile bunda Kiyevde şimdi çalışasıñız? Çoq doğru aytasıñız, Şevket bey. İç bir media, qırımtatar medialarını alsaq, iç bir media Qırımnı terk etmek istemey edi. ATR telekanalı olsun, ATR yanında çalışqan diger media vastaları, bizim haber agentligi, defalarca başvuru yapıldı ve anda, men şunı qayd etmek isteyim, pek ufaq, kiçkene bir sebepten dolayı bizni red ettiler. Eki sefer başvuru yapıldı ve eki sefer, eki sefer uzatıldı, anda bizge bir noqtanı kösterdiler, tüzeltiñiz dep qaytardılar, tüzeltip berdik, amma soñ, Keçken sene oktâbr ayında esasen yasaq keldi. Men sizge daa başqa bir şey aytayım. Biz yeñi bir media qurmağa tırıştıq Qırımda, onıñ adından başvuru yaptıp, ondan da, ondan da yasaq keldi. Çünki, dedim kibi, anda tek siyasiy sebepler bar edi ve başqa iç bir şey qıdırmağa kerekmey edi. Men belesem, eger istese ediler, eger böyle bir yaqlaşım olsa edi, bütün media qorçalamağa, çünki bizim politikamız nasıldı eskiden, çoq olsun, kelsinler, çalışsınlar, kiçi, kiçkene, büyük, er kes çalışsın, istese ediler, bunı yapar ediler, amma siyasiy sebeplerden bunı yasaqladılar. Aslında, bu vaziyet menim içün yeñi bir şey olmadı. Men bu ilân etilgen, etilmez, Bu registratsiya, añlay edim, pek zor bir dönemden keçecekmiz ve büyük ihtimal bu izinni almacaqmız. Öyle de oldu. Şimdi öz işimizni Kiyevde, materikte devam etemiz ve sayfamız keñişliy, daa çoq tiller qatıldı işimize, çalışamız. Mına belli ki, Qırımda ATR telekanalına çalışmağa yasaq etken soñ, Qırım akimiyeti, demek bu işğalci akimiyeti, bu informatsion boşluqnı toldurmaq içün Millet telekanalını teşkil etti. Bu telekanalnı, demek, cemaat ve qırımtatar telekanalı kibi taqdim ettiler. Sizcesine, bu telekanal rus ğayesinden ğayrı halqımıznıñ milliy ğayesini taqdim etemi? Bu vaziyet pek çelişkili bir vaziyet. Elbette, bu propaganda içün qurulğan bir televizion kanalı. Çünki bir televizion kanalı varken ve böyle populâr, böyle tesir etken insanlarnı, her bir qorantaya kirgen ATR kibi kanalı varken, ATRnen çalışmaq degil, yeñi bir kanal qurmağa qarar berdiler. Men daa yeñi qurulğan televizion kanalı içün iç bir şey aytmağa azır degilim. Niçün deseñiz, çünki biz böyle bir öz aramızda, insanların arasında böyle bir araştırma yaptıq ve sordıq onlara, baqasızmı, baqmaysızmı? Daa qıymet kesmeñiz, dep ayttıq, baqasızmı, baqmaysızmı? Ve bir çoq insanlar baqmaymız dedi. Ya da mecbur olsaq, anda böyle bir ilânlar olsa, ya da bilmem ava olsa, baqamız. Amma ATR kibi, ya da diger eski vastaları kibi bu kanalnıñ da tesiri, insanların yüreklerine kirmesi, qorantalarına kirmesi kibi bir şeylerni körmedik o araştırmadan. İnşallah çalışırlar, tek menim istegim bu televizion kanalı bir informatsion vastası kibi çalışsın, propaganda vastası kibi degil, çünki anda olıp biten vaqialarnı doğru köstertmek kerek. Men añlamayım, nasıl ola da bizim qorantalarğa, bizim qırımtatarların evlerine tintüvler, basqılarnen kireler, o kiçkene saba yuqlağan balaların üstüne cam qırıp, töküp kireler, basqı yapalar ve anda oturan milliy televizion kanalı özüni adlandırğan bir kanal. Bir sesni çıqartmay, bir kiçkene bir informatsiya bermey. Bu yañlış bir yaqlaşım, bu bir professional degil bizde aytmağa alışqınlar da, amma andaki vaziyetni bam-başqa türlü köstergen bir yaqlaşımdır. Dolasıyla menim tek istegim, anda olıp bitkenler doğru yansıtılsın bu kanalda ve çalışqan gazeteciler özlerini siyasetçiler degil, insanlara yardımcı olaraq körsünler bu işlerinde. Belli ki, Qırımda işğal etilmezden evel bir çoq qırımtatar tilinde matbuat vastaları, gazeta, mecmuaları çıqa edi, şimdi ise olar da bir yardımğa muhtaclar, çünki olarnı bir de bir media holding teşkil etip olarnı qoştılar. Sizge bellimi, nasıl şimdi olar problema içerisinde bulunalar ve nasıl yardımğa muhtaclar? Bu media holding meselesi aslında çoqtan laf etilgen bir mesele. Bu işğal olur-olmaz media holding quracaz degen bir laf ortaya atıldı, amma nasıl qurulacaq, nasıl etilecek kimse bilmeydi. O gazetalar içinde, o gazetalar başında turğan insanlar özler bilmediler. Bir de media holding degen bir şey men pek açıkçası añlamayım. Media holding degende bir gazete, bir mecmua, bir de o holdingge isteydiler devlet parasınen, devlet zakazlarınen çalışqan matbuatnı, Krım oquv pedneşir matna bağlamağa ve böyle bir holding qurmağa. Amma şunı köremiz ki, media holding degen bir struktura sadece ve sadece kontrol içün quruldı. Çünki eger kontseptsiyası olsa edi, yahşı tüşünse ediler, jurnalistler içün yahşı bir şaraitlerni yaratsa ediler, bu problemalar eki yıl uzatılmazdı. Bir de bilesiñiz, keçken sene soñunda, keçken sene soñunda bu devlet parasınen çalışqan gazetacaların Yeni dünya ve Yıldız mecmuasınıñ baş muarrirlerin ve hadimlerin mektübi ortağa çıqtı. Ta Putinge başvuru yapalar ve rica eteler gazetalarnı qapatmamağa. Bu ne demektir? Bu demektir, öz aralarında añlaşmayıp, bir neticege kelmeyip, bir kontseptsiya qurmayıp çalışalar. Bir de bilemiz, nasıl andaki jurnalistler nasıl vaziyette, nasıl şaraitlerde çalışalar, nasıl onlarnı çağıralar, aytalar, şunı yazmañız, bunı yazmañız, bilmem, Qurultay aqqında yazmañız, Meclis aqqında yazmañız. Bu episi besebeli ve bunı kimse qapatmaz ve saqlamaz. Ve aslında ne qadar oproverjeniye da yazsalar, Andaki çalışqanlarnı pek, pek yahşı bilemiz. Men bilesem, qaç sefer biz tırıştıq bizim arqadaşlarımıznen, zenaatdaşlarımıznen bağlanmağa, bağlanmağa istemeyler, çünki anda böyle bir ustanovka berildi, vrajeskaya medialarnen bağlanmañız ve onlarğa iç bir açıqlama yapmañız. Bu nasıl bir yaqlaşım? Ve bilesizmi, Menim tek quvandım noqta, tek quvandım noqta, Şevket bey, bunların aqılları yetti, Yeni dünya ve Yıldız kibi mecmuasını, mecmualarnı, şey, gazetalarnı qapatmamaq. Bu ne qadar rezalet olur edi. Yüz yıllıq bir gazete, yarım asırlıq bir mecmua, onı da qapatsa ediler, Bu, bilmeyim, bu, ne aytar edik. Yeni dünya kibi gazetası eñ ağır, eñ zor vaziyette, kerek olsa, sürgünden önce, kerek olsa, deportatsiya sırasında, sürgün sırasında çıqan bir gazeta şimdi qapansa edi, Allahtan aqılları yetti qapatmamaq, qapatmamaq, ayaqta tutmağa ve tüşünmege, inkişaf etmege. Şimdi biraz areketler başlandı, şimdi köremiz, Remzi İlyasov Yeñi dünya hadimlerinen körüşip, bir şeyler yapmağa tırışalar, anda bir noqtalarnı tapmağa tırışalar. Amma esas vazife, bu gazetalarnı saqlamaq, gazetalarğa yahşı şaraitlerni yaratmağa ve gazeteciler serbest bir şekilde bıraqmağa, basqı yapmamaq. Yoqsa bu media holding sırf propaganda ve kontrol içün qurulsa, onıñ bir etkisi yoqtır, onıñ bir kerekligi da yoqtır. Ekinci da mesele, men endi bitirem, ekinci da mesele, anda diger de gazetalar bar, meselâ, Qırım gazetası. O da emen-emen alsañız, çeyrek asır çıqan bir gazeta, 25 yıllıq bir gazeta. Niçün onı inkişaf etmeyler, niçün oña qol tutmaylar? Onıñ yerine uydruq bir bir şeylerni çıqartalar, bilmem, Adını bermege istemeyim, onen devam eteler. Alıñız, çalışıñız, bu medialarnı inkişaf eteriñiz, onlarına destek beriñiz. Çoq sağ oluñ cevabıñız içün. Bizler de bu yayınğa azırlanar eken, demek bu gazetalarnı, bu media holdingge kirgen mecmualarnen, hadimlerinen subetleşmege tırıştıq, lâkin bazı vaqıtlar olar. Razı oldılar subetleşmege, soñra ise çeşit türlü bu akimiyet taraftan basqı olğanı bildireler. Amma bilemiz ki, bu matbuatlar ana tilinde, demek, yazmağa, haberlerni bermege tırışalar ve devam eteler. Şunı da hatırlatmağa isteyim, Avdet gazetası da şimdi havflı alda buluna. Avdet gazetası 25 yıl evelsi çıqmağa başlağan edi. Rus qaydından keçip olamağan soñ, bu gazeta öz işini biraz toqtatmağa mecbur oldı. Baş muarriri Şevket ağa Haybullayev bildirgenine köre, şimdi gazeta üstünde jurnalistler evde demek oturıp ya da ayrıca volontörlar çalışmaqta. Şimdi keliñ de Şevket beynen yazılğan izaatnı diñleyik. Bizde özümizniñ hanemiz yoq, redaktsiya toplanmay, biz bu elektron şeklinde bir bizni bağ tutıp çalışamız. Bizde endi sotrudnikler yoq, uje bir buçuq yıldan berli sotrudniklerimiz yoq. Episi mına bu işte bağa bir-birimizge biz yardım beremiz, volontörskaya takaya sistema çalışa bizde. Eki-üç adama ağırlıq çoqça tüşe, amma maqaleler, haberler, bizde çoq mına yerli özümizniñ aktivlerimiz bar. Olar bizge yardım bereler habernen. Stanavle çalışın, biz endi başta kibi poçta arqalı aqızıp olamayıq özümizniñ gazetamıznı. Anda biz registratsiya keçmedik. Bir qaç işte bu preduprejdeniyalar oldı bizge. Ondan evel soñ registratsiya keçmegen soñ biz amma olarnıñ qanunına köre er afta, er afta Tirajımız 999. Onı bir yerge ketirem men, soñ bir talayın işte kelip menden alıp kiteler. İnsanlar özleri dağıtalar, tükânlarğa qoyalar, camilerge baralar, evlerde işte balaban bina evler olsa, insanlar bileler, qutularğa taşlaylar. Öyle volontörlar mende çoq. Ebet, biz işte öyle Er vaqıt kibi çoqça özümizniñ maqalelerimizni bu analitika tarafqa qoyamız, işte, tırışamız çeşit aktual suallerge cevap bermege. Onıñ içün bizde maqalelerimiz öyle siyaset taraftan alğanda, medeniy tarafta da analizge çoqça ibaret etemiz. Er daim işte telefonlar ola, çeşit insanlar çeşit İşte, qorquzuvlar aytqan kibi aytalar. Amma olar ükümettenmi, ya bile bizim sersemlermi, men aytıp olamayım. Ükümet taraftan, ebet, bu çeşit bu predostorejeniye, eger ofitsialno aytılsa, işte resmiy taraftan bar. Soñ, işte, soñkisini bilesiz da, bizge bir şikâyet tüşti. Prokuraturağa bizim gazetamız antirusskaya, antinarodnaya dep bir şikâyet etti. Endi oña esaslanıp, ğaliba, bizge bir ekspert yapacaqlar da, soñ daa bir işte preduprejdeniye çıqaracaqlar ğaliba bizge. Öyle bir, öyle vaziyette yaşaymız, öyle vaziyette çıqaramız gazetanı. Mına köremiz ki, mustaqil olmağa tırışqan ve mustaqil olıp çalışqan gazeta ve mecmualarımız mına böyle alda bulunmaqta. Şimdi ise seyircilerimizge hatırlatamız, sizler de bizim canlı yayınımızğa qoşulıp öz fikir ve tüşünceleriñizni ayta bilesiñiz. Bağlanmaq içün telefonlar ekranlar tübünde kösterilgen. Bunen beraber, ATR saytında da interaktiv soravı keçirilmekte. Sualimiz bu sene böyle, Rusiye işğali şaraitinde qırımtatarlarnıñ ana tili aqları bozulamı? Eki cevap, e ve yoq. Şimdi ise subetimizni devam etemiz. Gayana hanım, mına Şevket ağanı izaatını diñledik. Mına böyle mustaqil olmağa tırışqan, mustaqil çalışqan gazetalarımıza Ukraina akimiyeti olsun, diger akimiyetler olsun memleketlerine yardım ete bilemi? Men birinci nevbette atmağa isteyim, bu Avdet gazetesiniñ olup olğan vaziyet, bu Qırımdaki söz serbestligini kösteren bir vaziyettir, ya köstergiçidir. Asla söz serbestligi yoq, asla raat çalışmaylar, episi kontrol altında. Serbest çalışmağa istegen, biraq öz fikirini aytmağa istegen gazeteciler, serbest çalışmağa istegen medialar episi basqı altındalı. Çeşitli vastalarnen, Roskomnadzordan, bilmem, mektüp. kele, prokuraturadan kele ve Avdet gazetası Meclisniñ gazetası. Bu, bunıñ pek yahşı bir köstergiçidir. Şimdi Ukraina tarafından ve mında olğan medialar tarafından, tek qırımtatarlar degil, diger de Ukraina mediaları Qırımnı, Qırım mevzu köstergen, Türkiyede, Avropada bu mevzu etrafında öz faaliyetini köstereli mediaların işleri nasıl ola bilir, andaki vaziyetni doğru köstertmege ve aqsatmaq, men demeyim propagandanen oğraşmağa, propagandanen propaganda, propaganda qarşı olmaz, olğannı köstertmege ve olıp bitenlerni köstertmege, o yeter zaten. Çünki andaki insanlar añlamalılar, ya Qırım Rusiyanıñ içinde, dünyada qonuşulmaz. İç kimse dünyada Qırımnıñ Rusiyadaki kelecegini laf etmey. O, ölü bölge, seraya zona. Ve andaki insanlar özlerini, öz balalarını tüşünip, köz ögünde bunı almalılar. Ve media olaraq bizim bunı onlara añlatmaq kerek. Ve mına soñki vatandaşlarımızğa ana tilinde haber bermek ne qadar müimdir? Qısqadan olsa. Elbette, işte, bu bunen bağlı, yani Qırımnıñ, Qırım meselesini, Qırımdaki olıp bitken, bir kereden bu ikili bağlantı, Qırımda olıp bitken vaqialarnı doğru köstertmege. Men pek yahşı hatırlayım, bu, elbette, eski bir misal, amma pek yahşı bir misal. Bir Nisanda ne zaman ATR qapandı, Qırımıñ bir çoq bölgelerde, Gruşevka olsun, Bahçesarayskiy rayon olsun, tentüvler keçti. Bir media ağzına aytmadı, almadı ağzına, aytmadılar, yazmadılar ATR kibi bunı. Şimdi bu vaziyet devam ete. Yani Qırımda olıp bitenlerni, insan haqlarını, ölümler, tentüvler, basqılar, cinaiy davalar, bunlarnı köstertmege. Bu demek ki, bizim işimiz. Andaki, andaki insanlara ne añlatmaq kerek? Mında biz ne yapamız Qırımnı qaytarmaq içün? Qırımnı eski vaziyetke qaytarmaq içün ne yapamız? Sağ oluñ. Şimdi mına rejissörlarımız ayta, kene de telefon bağımız bar. Buyurıñ. Aytıñız, diñleyik sizni. Alo. Aytıñız, diñleyik. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bizde, men Aqmescitte oturam. ATR kanalın, Kiyevniñ ATR kanalını baqam. Millet degen kanalın men baqmayım, umumen baqmayım. Ana episi milletime aytmağa isteyim, ATR Kiyevdeki kanalın baqsınlar. Bu kanal, Millet degen kanal, yalancı kanal. Anda doğru şey köstermeyler. Bir şey kösterseler, bizim tatar, qırım tatar nemesi köstermeyler, qazan tatarlarını köstereler. Aha, çoq sağ oluñ. Çoq sağ oluñ qoşulğanıñız içün. Belli ki, Qırım işğalinden evel çoq olmasa da, amma qırımtatar tilinde matbuat vastaları, bu gazeta ve mecmualarımız, telekanallar, haberler agentligi internet vastasınen çalışa edi. Şimdi ise olarnıñ sayısı ğayet azaydı. Gayana hanım, bizim efirimizge kelgeniñiz içün çoq sağ oluñ. Efirimizde şimdi muzıkalı bir teneffüs, soñra ise qırımtatar tiline tercime etilgen Gladiator kinosını baqmağa teklif etemiz. Amma efirni böyle bir satırlarnen bitirmege isteyim. Yatar keler, yatlar keter, Qımçılandıñ tuvğan tilim. Halqım içün oldıñ asker, Boysunmağan Qırım ilim. Kökte sönse yıldızımız, Pek urulsaq ta özümiz, Kene dermen bar bir yıldız, Mavı yıldız bayrağımız.